Boa noiti. Boa noiti tudu algen. Ta spera ma nhos ta txoma pesoas di Calheta pa entra. Pesoas tantu li na diáspura, praensi, santiagensi, pesoas di tudu banda, di tudu ilha. Nhos partilha es live, ta bon? Nu partilha, nu partilha, nu partilha ku tudu algen, nu partilha, nu partilha pamodi kel-li go é novidadi. Nu partilha, nu partilha, óki nu txiga 200 algen nu ta kumesa. Nu partilha, nu partilha pamodi N tene algu pa N fla nhos, ta bon? Nu partilha, nu partilha tudu algen ki stivi ku mi onti, nu partilha, nu ben, nu ben resebe novidadis. N sa ta guarda nhos. N ta spera ki pesoas, N ten stadu ta resebe txeu xamadas, txeu ligason. Purtantu, nu rispeta kel momentu li, ta bon? Dipôs nhos pode txoma, ta sértu? Sinou live ta fika ta korta, N ka ta konsigi, N ka ta konsigi fala. Enkuantu nu sa ta spera pesoas pa entra, pa N agradese imensamenti tudu algen. Má sima ka speraba karinhu di tudu kabuverdianu, di tudu kabuverdianu na tudu kantu di mundu. Nu sa ta fala di Mérka, nu sa ta fala di Fransa, nu sa ta fala di Purtugal, di Luxinburgu, di Olanda, di Suísa, nu sa ta fala di tudu ilha, nu sa ta fala di povu di tudu kantu ki sa ta xinti-m sta na nha lugar, di tudu mundu ki un dia sufri asédiu mural, tortura psikolójiku, abuzu na trabadju, violénsias di tudu tipu di jéneru. Purtantu, nu entra, nu entra, nhos partilha ku tudu algen pa entra, pa nu pode kumesa, ta bon? Nu partilha, nu partilha, nu partilha, nu partilha, nu partilha o másimu. Tudu mundu ki tinha partilhadu onti, Nhos partilha na mesmu sentidu pa nu kumesa pa nu kumesa es live, ta bon? Um, antis di mas pa N fla, sima nhos pode odja, N sta dretu, ta bon? Uh, sta txeu pesoas preokupadu, N sa ta odja txeu pesoas preokupadu ku Máxima, si sta dretu, si saúdi sta dretu. Máxima sta dretu, sta di saúdi, sta trankuila. Nhos sabe pamodi ki N sta trankuilu? Nhos sabe pamodi ki N sta trankuilu? Kalor di povu, N ka pensaba, N ka ta imajinaba na nha vida ma N ta tinha suporti ki povu di Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi, ate na Xina, dja N odja li algen ta fla, ate na Xina. Ma sa ta ma sa ta sigi-m ok nhos nhos resebe nha nha abrasu di kurason nhos resebe nha abrasu di alma nu entantu N ten stadu ta resebe tanbe opinions diversus di amigu mas ma ku faze live mas sima bu perfil é ka pa live mas nu entantu óki nu entra na pulítika nu ten ki ta sta priparadu pa tudu. Tá bon? Uh, purtantu, uh, pa N fla nhos, ma nu tene, nu tene algu, nu tene algu ki é novidadi pa N traze nhos uh, gósi li. I nhos txoma, nhos txoma, nhos txoma pesoas pa ben. Nhos txoma, nhos txoma, nhos txoma tudu vizinhus, amigus. Um, purtantu, é nes sentidu li pa nu pode kumesa. I kes pesoa ki sa ta ben ku tipus di kumentárius negativu, infilismenti nhos ten ki ta sabe ma nhos ta ser tudu blokiadu, ta bon? Li é spasu puzitivu, é ka spasu pa pa pesoas ku negatividadi. N sa ta resebe xamadas Pesoas ka sa konsigi entra, N ka sa, N ka sa intende pamodi ki txeu algen sa fla mi ka sa konsigi entra. Kuzê ki sa ta pasa? Má nu partilha. Ok. Sima N fla. Tudu ken ki ben ku kumentáriu negativu ta ser iliminadu. Infilismenti ô filismenti pa nhos, nu sta li pa nu fala akilu ki é novidadi. Nton, dja nu tene pesoas sufisienti pa N fla nhos siginti, kenha ki kunpanha-m, kenha ki kunpanha-m nhas dinúnsias sobri akilu ki ta kontise na Kámara i di asédiu moral, psikolójiku, tortura ki mi N resebe na pesoa di Sinhor Prizidenti, nau é, utilizandu figura di Sinhora Sizaltina duranti anus pa faze tortura psikolójiku en relason a nha pesoa, i nu kual Prizidenti disidi na disprufisiunaliza Máxima. Nu sa ta ba pa tribunal, ok? Nu ta ba pa tribunal, sima dja N fla nhos, nu ten ki spera diliberason sai di asenbleia, ok, sai na BO, nu ta bai pa tribunal, ta bon? Agora, nu entantu, Pa kes pesoa ki staba ta difende menu, kes pesoa ki ta difende menu, ki ka konxe menu, nhos ben obi, nhos entra. Mi meste tudu kes pesoa ki ta ki ki tinha un vizon, ki ta pensada ma menu é midjor prizidenti di Kámara, ki afinal é kes di kes pior purki sima N fla senpri nu fika ketu nu dexa-l nu faze-l ser midjor prizidenti riba di nos trabadju menu é xefi menu nunka ka ta faze nada el é so pe manda el nada e ka ta faze ki ta faze é so veriadoris ta bon nu entantu ku tudu divulgasons ki N faze Menu intendi na disprofissionaliza máxima, certo? Tudo bem. Porque pensa ku ki, ki ku kel kaminhu la, ma máxima ta disisti. Menu skese di ki kuandu el era vereador, el era un vereador disprofissionalizadu, ki nunka ka izerseba ninhun tipu di funson na Kámara y nu entantu e iziji si lugar di sigundu e bai komu prizidenti. Ok, tudu ben, ka ten prublema, dja nu fika taku taku. Gosi nu sta taku taku mi ku menu, ok? Nu entantu, kuze ki ta kontise? Ahn. Sima N fla, tudu kes komentárius negativu nu ten ki ta ilimina. Nu ka meste pesoas li ku negativismu, ta bon? Nu ta paga-s tudu. Tudu ken ki ben ku negativismu, bu pode akridita ki bu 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 komentáriu ta ser iliminadu na pokus sigundu, ta bon? Ku si intenson di disprofisiunalizason, nhos odja kuzê ki ta kontise. Viatura di Kámara Munisipal ta traze mudjer di menu todos os santos dias pa trabadja li Praia na Ecobank y na mesmu sentidu ta ben prokura kes vereadoris, nos era 3, era Ermelinda, Máxima y Siza y nu entantu kuze ki ta kontise? Ermelinda dja da se spidienti dje ben djuntu ku menu dja da se spidienti dje ben praia. Gosi dja fika vereadora Sizaltina. Y nu entantu e manda kumunikadu ma ten runion di kamara manhan. N ta txoma kondutor pa panha Máxima manhan pa runion di kamara. Ok? E ta fla-m, e ta txoma-m di volta, e ta fla-m ma e resebe órden spresa du prizidenti, ok? Ma N ka ten direitu a viatura. Ma N ka ten direitu a viatura, uma vez ki Karu di Kámara Munisipal ta disloka la di Kadjeta pa ben traze mudjer di menu pa ben trabadja li Ecobank tudu dia ta torna ben toma ok ta torna ben toma tudu dia di tardi. Tudu dia di tardi. I, i, i kondutor ka ten direitu nen di labanta pa diskansa kosta. Ok? Ka ten direitu pamodi kel sinhora ta txoma un bes bai pa panha-l pa faze konpra di tudu kuzas di si kaza pa kunsa bai. Indipendentimenti nu tinha amizadi ma gosi ora ki dja nhos firin N ten ki ta fla tanbe akilu ki é verdadi. Ta bon? Nton, ami Máxima ileitu, ami é ileitu. Ok? Uh, notícias di São Miguel, nu ten ki ta blokiau já já, bu pode poi bus kumentáriu, nu ta blokiau. Tudu ken ki ben li ku negativismu ta sai la fora. Ami é ileitu. I nu entantu, N ka ten direitu a viatura, má nu entantu, spoza di menu ta ben tudu dia, ta ben buskadu, ta lebadu. Viatura di tudu forma ten ki ben purki vereadora Cisaltina ta bai. Ta bai pa Calheta. Hum? Nu entantu li N ben fla nhos pa nhos konfirma kenha ki sta ta difende-l, pa nhos odja tipu di ditador ki menu é. Tipu di tiranu ki menu é. Purki a el si intenson, si intenson é uh, disgasta-m pa N dizisti. Nu entantu, e fla kondutor ma N ten ki ta ba pidi, ma gosi é pa N ba sulisita subsídiu di transporti. Pa N ba sulisita subsídiu di transporti, uma vez ki si mudjer ta dislokadu karu, gosi é so mudjer, mas antis era mudjer ku fidju ku tudu, ok? Uh, ta ba tomadu na kaza, ta trazedu praia, ta andadu tudu praia i dipos ta badu pa pa São Miguel. Vereador ka ten direitu, mi ileitu, máxima ileitu. Nu entantu, menu kumunikadu ki N sa ta dexa-u. Bo bu pensa ma tudu isu ma sa ta ben fika-u asi livri? Nau! Tudu isu, mi N sa ta dexa primeramenti povu ten kunhisimentu, ok, di abuzu. Dja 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 N tinha postu inumerus abuzu ki bu ta fazi, ok. Sin, dja e manda mi panhaba e asi antis, enkuantu ki si mudjer ta ben na viatura di kamara. Ok dje mandaba mi antis e sin pa npanha pa npanha yasi no entantu ami é ileitu pa povu é mesmus regalias ki bu ten bu ten alguns mas ki vereadoris ma no entantu bu ka podi sa ta pensa ma podi pega pa bu rinka i ma ta fika sin tudu isu ta fika registadu i nu ta lebal pa tribunal. Ok? Nu ta lebal tudu pa tribunal. Máxima ta bai aguarda, ok? Momentu di deliberason sai, ora ki es sai, nu ta nu ta nu ta djunta tudu es argumentasons, tudu es provas, ok? I nu ta lebal pa tribunal. Pa nhos konprende, pesoas ki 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 ten stadu la ta apoia, i nhos ka sai ken ki nhos ta apoia nau. Ok? Nhos ka sabe kenha ki nhos ta apoia. Nhos ta apoia un tiranu, un abuzador. Nu disidiba na runion di Kamara ma terenus ki ta fika di strada pa ba pa riba es é terenus ki sta na litiju. Ma nunka ma nu ka ta tokaba nel. Nhos ba odja oji kuzê ki es sa ta faze ku el. Dje poi mákina dentu del, dje rabida, dje faze kel ki e kre, sen konsentimentu di ningen. Nhos sa ta ntende? Sen konsentimentu di ningen. Purtantu, objetivu di sel, sima N fla nhos, é faze di tudu, ka simé? Pa N ka parse na na runion di Kámara. Ma N ta parse la di kualker forma. N ta sta la, nu ta kontra la. Ta ben? Nu ta sta la i bu ka sa ta ben tenta disgasta-m nau. Nu ta bai ti últimu. Ok? Dja bu duenseba mi na pasadu ku bu tentativas, ok? Di tortura psikolójiku, di abuzu, di uzurpason di puder, sertu? Nu entantu, bu odja ma ka fila. Bu tenta faze isu pa bu tra-m, má nu entantu ka fila. Agora. Es violasons di direitu ki é di meu komu ileitu munisipal ki bu sa ta atribui a bu spoza, tudu isu tanbe ta ba konsta di prusesu judisial, sivil y krimi. Sivil y krimi. Ta ben? Es live é ka longu, é sinplismenti pa N dexa nhos kunhisimentu dakilu ki ker dizer Máxima dja ben pa povu. Kuza dja sail mal pamodi dja tradu di lista. Dja tradu di lista, ok? Dja tradu di lista pamodi di si konportamentu, pamodi ka pensada ma menu era kela. MPD, MPD, gosi li si perdi, menu ki poi perdi. Ki ba divulga, ki ba fazi live, ken ki fazi primeru live foi menu. Menu ki ba fazi primeru live undi ki e ta disprofisionaliza Máxima. Nton, si MPD kai, si MPD kai, foi menu ki poi kai. Pamodi Kabu Verdi ben da konta ken ki el. Un ditador, un tiranu, un abuzador di mudjer, un asediador moral. Ok? Un algen ki na verdadi, ok, ta ingana pesoas ku makiajen di si perfil, ma nu entantu pa dentu, sima N flaba nhos, sima N flaba nhos na live, ma kada ason di bo ten un kastigu di menu. Dja nhos, dja nhos tra prova. Dja nhos tra prova. Karu ta ben praia, ta traze si mudjer, ten runion di kamara, Máxima ka ta pode bai na kel memu viatura ki ta traze si mudjer pa praia, ok, purki menu disidi asin. E disidi ma Máxima ten ki panha Yasi. Sima N fla, notisias di Kalheta, ka bu preokupa nau, bu ta sai ja. Ok bu ta sai ja li bu di li bu ka bu ka ta parse em breve nada di kes kuza ki bu ki bu sa ta ki bu sa ta publika li é pa minuntu pamodi tudu ta ser iliminadu ok li é ka nhos espasu ali é espasu di verdadi di transparência sima N fla txeu pesoas fla mas ma ka fazi ka fazi live ka fazi live nau ten kuzas ki ten ki ta fika rejistadu ka ta ka ta sukundidu mas. A partir di gosi, e si, nhos, nhos ta konprende, ten ki ta ser kumunikadu tudu asons di kel sinhor la ta ser kumunikadu. Ok? Ta fika dividamenti, dividamenti rejistadu. Ta ben? Um, pa N fla nhos di ki Onti, onti N ka konsigi fala di txeu kuzas, não é? Di, na dia ki N faze, ki N faze kel live, N ka konsigi fala di txeu kuzas. Di ki tudu kuza e ta poi baxu si brasu. Nhos oia, nhos, nhos, nhos kustuma odja un vereador ta ba riprizenta, ta ba riprizenta Kamara na otus lugaris di Kama, di, di Kalheta? Nau. Viaja e ta el so. Tudu é el. Ta ben email di verea pa vereador pa áreas konkretas, menu ta ba el. Si kre pa praia li sin sin li, menu ta bai a el. Menu ta ba a el. Tudu kuza e ta poi baxu si brasu. Vereadoris ka ta parse na nun lugar. Nhos verifika TCV, ok, RTC, Rádio Televizon di Kabu Verdi. Nhos odja la ken ki ta sta la. El so. El sô, el sô, el ki ta parse na Purtugal, el ki ta ba pa Fransa el sô, el ki ta ba pa Mérka el sô, ok? Kes otu ta paga si pasaji, es ta ba kontra la, es ta ba kontra la. Nhos sa ta konprende-m? Nen li, li dentu di país ta ben situasons ki ten a ver ku turismu, enprendidorismu y munti otus kuzas, e ta bai a el. E ta bai, e ta toma tudu e ta bai a el. A el. Pamodi subsídiu, subsídiu é so pa el. Nhos sa ta konprende? E korta. Ten un dispaxu ki e manda pidi na un advogadu undi ki e ta fla não é tendo em conta ki bo Máxima y Cisaltina Ermelina nhos ka ta rizidi li nhos ka ten direitu a kes tipu subsídiu la purtantu é so pa el e ta bai el so sertu kel-li ki é kel mensajen ki N sa ta dexa. Povu di Son Miguel, nhos ta ba ta konxe menu un pa un. Kes pesoa ki sa ta toma konta pa el, nhos ta konxe menu un pa un. Kel stratéjia ki es sa ta utiliza li pa e manxa-m, pa e disgasta-m, pa N ka parse na runion, sa ta sai tudu kontra el. Dja ka mata MPD. Menu dja kaba ku MPD. Menu pega MPD. A pega MPD na fazi más krítiku di si stória. MPD sta na un fazi krítiku. MPD gósi li parse-m Ulisses, si pega menu ta da-l tapona, ma ta ratxa-l so bafatada propi. Ku atitudi ki es sa ta toma, pamodi ka ome es sa ta kaba ku MPD. Ma tudu kes pesoa ki era neutru, a kes pesoa ki staba sin asadu, dja korda, fla nton e si? A nton e si! E kela ki é midjor prizidenti di Kau Verdi a nivel di munisipiu. MPD, nhos ta diskulpa-m. Ok Nhos mininu menu hum Nhos mininu menu Dja pega dja rabenta ku el Menu dja kaba ku MPD Nhos intende? Kel ultimu kartada Se era tão intilijenti Si el e fosi tão intilijenti Sima alguns pesoas ta pensa E ta speraba E ta speraba Ti ki legislason li pasa, e ta dexa MPD ganha, e ta fulha a máxima. E ta fulha a máxima. Ma e fadiga. E fadiga pamo e, e, e kis ba lista, ok? Ele, ele kis sta na lista, e kis xuta Ostilino pa e fika kabesa di lista, kusa ka baradja go, ka fila. Ku, ku, ku publikasons di máxima, Kuza xagua menu kai. O Herménio Fernandes caiu da lista. Caiu da lista. E gosi go, kuze ke sa faze go? E sa ta mata MPD go. Dja es dja kaba ku MPD. E disidi go na kaba ku MPD. Nhos sa ta intende? Oji N ta dexa li rijistadu ma si MPD perde, nhos obi-m ku atenson, si MPD perde, foi kulpa di menu, pamodi tudu diáspura, hum, tudu diáspura Pensada ma mi N é santu Pensada mo kel era bulimundu Pensada mo ki era midjor trabadjador ma omi mas trabadjador Al final un xefi O xefi manda o outro executa Ok Nada mas do ki isu Vereador ta trabadja menu ta parsi Menu ta parsi ta xobranu po na kosta go Nhos ta komprendi Ulisses Kel é mensajen pa bo, pa Olavu, pa nho moku. Nhos mininu é nhos mininu ki nhos iduka di kel manera la. Nhos dexa menu fase kel ki kre. Nhos dexa menu fase kel ki da-l na si kabesa. Oxi dja rabenta ku MPD. Dja pega MPD dja kaba ku el. Nhos sai pamodi? Nhos sigi ken ki sa ta sigi Máxima li. Nhos odja mundu ki sa ta obi notísia di kaleta Son Miguel. Son Miguel era úniku galinha di ovu di oru di MPD ki fika. Era úniku galinha di ovu di oru ki fikaba. Ok? Menu dja mata galinha. Menu dja mata galinha. Ago, ovu go. Ovu go. É modi? Nhos oia tudu lumi ki sta dentu di kistons di seriason di lista, ah. MPD sa ta fervi nes momentu li. Sa ta fervi pamodi lista inda Sa ta dadu pintxadu ku porta ken ki ka kebe ku ken ki kebe ami N ka sta la ami N ka ten interesi la ok ago nhos en ves di stada ta konsolida stada ta preokupa ku kongrega ku union ku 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 djunta ku rizolvi a nhos tene menu ta pega ta rabenta ku partidu. ta faze kel ki kre, sima e fazeba ku BMW. Ken ki sta li ki konxe menu, na altura, Ulisses daba el konsedju. Ulisses fla-l pa e bendeba kel karu pamodi ma ta daba prubléma. Menu ka ta obi ku ningen, el é ka ta muda. Ael si si personalidadi é di vingansa. Kuza ki bu fla kóntra el, el ta vinga di bo. Sima gósi dja e korta-m viatura, ka simé? Má nu entantu, si mudjer ta ben manhan pa praia pa ben trabadja li na Ecobank, dipôs karu ta torna leba-l kaza. Nhos sa ta konprende? Nton, pa N fla, sin, galinha dja móre. Galinha, ami, ami N sta kontenti, minis. Dja N oia, dja N oia monti meme di galinha. Gósi N ten ki ta ri. Gósi é nha vês di ri. I galinha ki staba na prasa, menu dja ka mata. Menu ya kaba ku el. Gosi kel kel ultimu go galinha MPD kel ultimu galinha MPD ki fika ki era Kadjeta so Miguel pamodi ken ki ta kunpanha pulitika ken ki ta kunpanha pulitika sabi ma ki fikaba era Pikus kanta algen ki Pikus ten ha fikaba Pikus ku Kadjeta. Dje ka mata. Dje ka mata galinha moku. Hum? Kel galinha di ovu di oru di MPD, menu dja pega disidi N ta kaba ku el di un bes. Menu bu ka sa konprende, ah? Abo bu ka sa ntende ma tudu kel tentativa li, ma bu sa ta disgasta bu kabesa politikamenti. Abo Máxima ten si vida, omi. Máxima ta kontinua ta ser advogada, ok? I ku munti prusesu, nha broda, ok? I ku munti prusesu. Ta vive trankilu. Máxima é dosenti di universidadi. Sima dja N fla-u, ten munti universidadi ki ta kre pa Máxima ba trabadja ku el. Mos kontrola, kontrola, bu sa ta mata kabesa, bu sa ta mata bu pisíkiku. Ok? Bu sa ta mata bu vi, bu, bu perkursu pulítiku. Oia, dja dja bu ka ba pa lista mas. Prontu, dja ka diskontrola. Lista ki bu tinha gana bai, ka fila. Agora go, ta fikau dos opson. Pa MPD ganha, bu ten ki, MPD yo mata. Galinha yo mata. Galinha di ovu di oru yo mata. Pa MPD ganha, pa bu bai pa ministru. Máxima ta ba pa presidência simé. Ok? Era pa baba pa diputadu, bu kre poba djula, sa komprendi? Bu kre daba kel saltu di jakxon. Kel saltu di kel saltu kel la nka se nem modi ku kre fazeba el propi. Oxi n ten, mi n ten ki ri. N ten ki ri pamodi gaju dja fadiga. Gaju dja fadiga. Dja fadiga. Omi dja fadiga. Ok? Dja fadiga. I, nu entantu, kuza dja subi-l kabesa. E sa ta ka mata si kabesa komu pulítiku. Menu kai. Nhos obi di di ki valor. Mi, komu prufesora, N ta daba el se na sala, N ta da-l 20. Menu kai di 20 pa zeru. Ku tudu kel kusa li e kai di 20 pa 0, e poi mpd pa kai djuntu ku el. Ulisses bu ka ta da menu ta pona. Ah! Olavo, bo ke si mo n ta flau padrinho e bo e o bu fidju ou kuse. Bu ka ta da menu ta pona. Ou ku e kuse ki menu sta nel? Ma menu ma sa ta rabenta nhos ku partidu. Hum? Nhos ta dexa rapasinhu ta pega partidu, ta rabenta ku el, pamodi ma el ki ta manda, sima N fla, buli mundu. E sima sima el ta fla, kadjeta, ma kadjeta la ki ta manda el. Ok? Kadjeta é di sel. Nau, ku mininus, ka nhos fadiga ku kes notisia, ku kes pajina la nau. N ta rinka-s moku. Ka nhos preokupa nau. Nu ta tra-s moku. Óki es ba faze ses live, ki mi N ka ta partisipa pamodi N ka ten ténpu, N ta studa prusésus. N ta sta riba di prusésu, N ka ten ténpu pa es. Ta bon? Sin, mi N sta trankilu, minis, N sta trankilu, pamodi N sta ta oja menu ta pega kabesa ta mata. Ta pega si kabesa ta sota. Hum, sa ta sota ku po. Ta sota i ta sota MPD. Koitadu MPD. Pamodi? Abo pamodi ku ta faze kela ku MPD? Abo pensa ma, ma MPD mi é so di bo? Abo pensa mi é so bo ki MPD? MPD dja N fla-u, N ta fla Olavo, N ta fla Ulisses, MPD é di povu, nhos pô na kabesa ma nhos ta ben, nhos ta bai. Nhos odja oji nos doutor Carlos Veiga, N ten grandi konsiderason pa el, nhos, nhos intende? La pa, dja ba diskansa, ki oji kel MPD li kuazi dja mata el dja tanbe, nhos sa ta intende? Ah, uh, nu entantu, sima N sa fla nhos, nhos ka sa ta da menu konsedju? Hum? Nhos ka ta pega kel rapazinhu la pa nhos fla-l, Ómi, kontrola! Gósi li nu sta na ténpu di kanpanha, pré-kanpanha, lista inda ka sai, dexa di leviandadi menu. Dexa di leviandadi, abo Máxima, kel ki bu ta tenta faze ka ta afeta-l, pamó Máxima ten un vida privadu. Paralelu a pulítika, Máxima ten otu kuza. Abo menu, ok, pesoal nu, nu, nu ben pa asuntu, un asuntu sériu li. Sima pesoas fla la, oji nu sta rilaxadu, oji nu ka sta ben ku txoru nau, oji nu sta rilaxadu. Nho ba pega kurikulun di menu, nhos poi ku kurikulun di Máxima. Nu bai. Nu duspi menu Tudu pirkursu pulítiku menu ta fika nun priti. Kuzê, e staba na rasta fiu la Telecom. Nada más ka ta fika la. Nada más ka ta fika la. Úniku karera ke fase, oitu anu ta fase lisensiatura, ok? Si úniku karera foi karera pulítiku. Máxima nau. Máxima trilha si kaminhu el só. Si nhos krê, nhos ta djobe, nhos, nhos verifika, N ta partilha ku nhos kaminhu di Máxima pa N txiga na undi ki N txiga. Ok? Dja N kontaba nhos na kel otu live. Ta bon? Lisensiatura na Direitu Konstitusional Munisipal i Internasional, ta bon? Mestradu na Investigason Kriminal, sertu? Doutorada na Siênsias Susiais i Umanas i Artis, ki trabadja ku FSB. Mi N trabadja ku ekipa di Putin. Sa ta ntende-m? Nha koraji é ka ben atoa, nau. Ami instruídu pa N ten el. Mi inxinadu trabadja ku makabru moda bo. Ago N ata popaba bo, pamodi di rilason ki nu tinha di amizadi, N ata popaba bo. Bu sa ta ntende-m? Mas gosi ka ten popansa mas. Ka ten popansa mas. Dja nhu pega MPD dja nhu mata, dja nhu pega ultimu galinha di ovu di oru dja nhu kaba ku el. Dja nhu pega dja nhu ratxa galinha di ovu di oru ki matadu, ovu ka ten mas. Ovu ka ten mas. Purtantu, N ta torna dexa rekadu pa Ulisses, pa Olavo, pa rapaziadas la ki sta na lideransa, si nhos ka da rapasinhu la konsedju, si nhos ka da rapasinhu la konsedju, ok, MPD Já era, pamodi menu pega mata. Purki povu sta ku máxima. Povu sta ku máxima. Povu dja odja tudu si tipu di injúria ki e faze ku máxima. N ka konta nem metadi nau, minis. Pamodi na live ka ta da pa traze tudu kuza. N ka ta konsigi, N ka ta konsigi traze tudu. Nu ta leba la tribunal. La tribunal go, nu ta ba xinta, nu ta diskuti-l moku. Nhos sa ta ntende-m? E ka konprende ma povu sta ku mi. Sta ku verdadi. Sima N fla, é ku verdadi. É ku lealdadi. É ku sinseridadi. É ku transparênsia. É ku pididu di justisa. Má sima ben briga, brigaba ku menu i N ta kontinua ta briga ku el la pamodi nu no nu sa ta bati 2028. Ami N briga ku menu senpri nhos sabe pamodi? Pamodi di injustisas ki el ta faze pesoas. Funsionárius ki el ta maltrata. Munísipis ki el ta maltrata. Diretoris ki el ta maltrata. Pesoas ki el poi pa sai di kalheta. Oji, kalheta sta sen ningen, bu pode fla. Ta larga ta bai. Funsionárius ta larga ta bai. Munísipis ta larga ta bai. Pamodi kuze ku ta fase? Bu ka tene, bu ka tene kau pega. Bu ka tene kuza pega. Empresário tudu sufokadu. Tudu sufokadu. Si N sa ta konta mintira li, nhos fla-m. Si N sa ta konta mintira li, nhos fla-m. Purtantu, abo menu dja bu ben mexe ku bedjera. Bedjera ku dundu djuntadu. Bedjera ku dundu djuntadu. Bu sa ta ntende? Abo bu ta dia bu ka ta durmi. Bu ta dia bu ka ta durmi. Bu ta duru ka ta durmi. Pamodi N fla-u ma mi N ten nha ganha pon, mi N ten nha lugar, mi ami N ten nha kuadru. Ma ora ki nu duspidu, ami N ta fika, ué, bistidu. Abo ki nu tra tudu karera pulítiku, Nada nu ka ta atxa la. Ami N ka prinda no, mi N ka prindanti. Ami N ka prindanti di pulitika. N ba kadjeta, N ba da nha kontributu. Já ki bu ka sa ta ruspeta, ok? Já ki nhu ka sa ta ruspeta, gosi li nu ta kontra senpri, senpri li. Pamodi nhos, nhos responde un kuza li. Pamodi ki tudu bes ki Carla da-l uan, e kori faxi ta e bai da na tilivizon, e ta karega tudu kel aparatu, e bai e txiga e da Carla uan, o Suzeti bai e da uan, bazofu! Nhos odja Máxima dja faze dizenas mas dizenas di dinúnsias di menu. Undi menu? Menu sta ketu. Menu parse-m sta ku diareia. Ketu. Ketu. Ka ta ben. Nhos fla ta ben. E ka ta ben. E ka ta ben. E ka ta ben. Purtantu, i se kizer, ami, mas otu, mas otu kuza. Uh, pesoas sa ta faze txeu konfuzon. Txeu konfuzon. Ami ka leta N bai N ba da nha kontributu. Pesoas si sta di advogadu, si sta advogadu nes live li pa fla pa fla li sin un salariu di vereador a meiu tenpu na kantu minutu ku ta fazel. Si sta si sta advogadu li pa fla pa fla si sta ki é sinseru pa fla na kantu minutu ku ta fazel. Ok? Purtantu, i sima N sa fla nhos, e ten ki agora e ten ki ta aguenta i dipôs go pa nu bai enbati. I otra koiza, menu, ami tudu amigu, tudu algen é nha amigu na kalheta. Ami N ta papia ku tudu algen. Ami é amigu di Dje, ok? Ami é amigu di Edna. Ami é amigu di tudu mundu, di busi, di tudu mundu. Ami é MPD. Ami é MPD, ok? Bu ka sa tran di la nau, pamodi é ka bo ki pon la nau, ok? Ma ami é amigu di tudu algen. Ó ki nu ta bai na 2028, ó ki nu ta bai na 2028, nu sa ta ba djunta na bo. Nu a ta ba djunta na bo pa nu tra-u di la. Bu ntende? Ka djeta é ka di nho nau. Ka djeta. Nhu nhu sabe nhu sabia di kanta algen? Nhu sabe kanta algen ki sta na diáspora ki tene gana sta ta mora na Kalheta? Nhu sabe kantu algen ki ka djeta ten? Nton, aguarda menu, aguarda, ta bon? Pamodi nu ta kontra na 2028 i ja bu tene go, sima N fla-u, bu tene algen ki é di sistema. Ke di MPD, bu pode afla kel ku kre. Bu pode fla ma mi é PCV ou ma dja N djunta ku PCV. Não me importa, kela ka ta importa pa munísipis nau. Má sima N sa ta ba luta pa dignidadi ki bu toma di povu di Calheta. Nhu konprende-m? É kela propi. Má sima sa ta bai. pa ba traze, pa ba luta pa da povu dignidadi, pa xinti livri na si spasu, na si munisipiu. Nhu sa ta ntende-m? I mi ku dje nu ka ta briga nau. Mi ku dje nos é amigu. Mi ku dje nos é amigu. N ta ba indipendenti, dje ta bai komu PICV, nu ta ruma na bo. Bu sa ntende? Sima N fla-u MPD, MPD bu kaba ku el. MPD bo ki pega a nivel nasional, a nivel internasional dja bu pega dja bu kaba ku el. Pamodi bu sa ta mostra ma bu pode pega un mudjer, bu dadji, bu sota, bu pila, bu maltrata, ma ta fika tudu ok. Nu ten tribunal ki ta risponde pa isu i nu ten povu ki ta odja. Nu ten povu ki ta sistiu tudu kel maldadi ku sta fazi, sima kel korta ki dja bu pega, dja bu manda korta viatura, enkuantu ki viatura ta ben pa toma bu mudjer, ta toma bu mudjer na porta kaza, ta traze Ecobank, ta torna ben toma, ma sima go pa ba na pa ba na yasi. Bu kontra ku algen ki bu ka ntende di undi ki ben. Bu ka se kuze ki FSB nau. Oia li mi N ba studa bandidu. N ba studa, N ka polísia pa ba kore tras di bandidu nau. N ba studa pensamentu di bandidu. N konxe tudu tipu di pensamentu di pisikopata, di makiavéliku, pamodi kel-la ki N podu pa N pa N studa. Bu sa ta ntende? Nton, nu entantu, ami ningen ka ta intimida-m. Ka ta intimida-m. Kes tipu di atitudi ki bu sta ta toma li é más un vingansa ki mi dja N dura N ta sufri en relason a bo. Pa mi é ka novidadi. Ok? Pa mi é ka novidadi. I ka ta afeta-m, el ta afeta-u abo. Bu ka sta ta ntende. Ma ki ta vive di karera pulítika é bo. I dja bu pega i bu ratxa na meiu. Bu kebra bu kabésa, bu kebra MPD. Bu pega koitadu di MPD, ah, koitadu di MPD, na kel fazi tão tristi li, ah, bo menu pa bu pega, pa bu ratadja, hum. Algen ata yo la Merka kuze ku sa ta fazi ku Máxima, bu sa ta pega, bu ta injúria, bu ta dadji, bu ta kastiga, bu sa ntende? Pamodi ma ta fika si. Algen ta odja na Merka, algen ta odja na Fransa ki bu ta bai i bu ta vive trankilu. Es daba bo tudu asistensia na Fransa, na Merka, na Purtugal, na kusta di imigranti, nu ta sabe tudu, ok? Mas, nu entantu, gosi dja es odja kuzê ku ta fai ku mudjer. Dja es odja kuzê ki bo bu ta faze ku un mudjer. Ta bon? Minis, N ka krê alonga más txeu. N ben traze nhos sô kuzê ki menu faze, pamodi di live ki N faze, dja pega, dja korta viatura. Máxima ka ten direitu a viatura di kámara más. Má si mudjer ta ben tudu dia pa Ecobank, ta trazedu bazófa, ta trazedu na pórta di Ecobank, ta bon? Ó ki txiga tardi ta torna ben ta torna ben tomadu. Ok? Sima N fla-u, minis, nhos nhos reza pa máxima pa ten so vida ku saúdi. Pa Deus da-m vida ku saúdi, ok? Nu ta ba kontra, nu ta ba kontra na 2028. I si i i ô bo ô Djula, Djula ya koitadu, koitadu pamodi se ben dja fronta. Se ben dje fronta. Sima N fla-u, nu ta ruma na bo. Nu ta ruma na ken ki ben. Nu ta djunta. Bu sa ntende? Sima N fla-u, N ta bai indipendenti. N ta bai indipendenti. Dje ta bai, ô ken ki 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 PCV intende na leba, ok? Ken ki bai? Mi mi amigu ku es moku, mi N ta da ku tudu algen na kaeta. Mi na kadjeta, nu ta, tudu mundu ta trata ku mi trankilu. Ok? Ken ki bai nu ta djunta pa nu kaba ku ditadura dentu kadjeta, pa nu kaba ku abuzu dentu kadjeta, pa nu kaba ku tudu kel asédiu ki sta dentu kadjeta li. Algen ki ki tene medu, ki bu tene tudu amedrontadu, bu ta faze, bu ta disfaze, pamodi Ulisses ka ta da-u tapona. Si Ulisses ta daba bo tapona, bu sta konportadu. Mas, komu bo é fidju di Olavo, netu di Ulisses, nada es ka ta faze ku bo. Es ta sufri konsikuensia djuntu ku bo. Bu sa ta ntende? Bu sa ta konprende-m? Nton, purtantu, N ta fika pa li. N ta agradese imensamenti, dja N fla, N ka konsigi, N ka ta konsigi risponde tudu mundu. N ta agradese imensamenti. Nha pájina dja, dja, dja pasa 5000 algen. Gósi li ken ki krê nhos sigi-m pamodi pájina dja tene 5000 algen. N ka ta konsigi más resebe pididu di amizadi. Má nu ta konversa, N ta txiga na, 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 na kada un, N ta txiga na tudu mundu, nu ta konversa, ok? Uh, purtantu, nau, nu ka sa fala di viatura, nu ka sa fala di viatura di prizidenti. É ka viatura di prizidenti ki ta ben praia, é viatura ki ta ben buska vereador. Nhos ka ka nhos faz konfuzon. Menu ten si viatura pesoal ku si kondutor pesoal. Nho nho sabe, ken ki di kaiata sabe. El é ten se viatura pesoal ku si kondutor pesoal, ten viatura ki ta mandadu pa vereador. Nu entantu, kela dje korta, dje dexa iskluzivu pa si mudjer. Ok? Má sima viatura ka pode panha-l, mas ta traze si mudjer, ta torna leba si mudjer kasa. Ta bon? Nhos intende sobri viatura. Viatura é ka di prizidenti. Nu ka sa fala di viatura di prizidenti. Ok? Nu sa ta fala di kel viatura ki é distinadu a veriadoris. A veriadoris. Ok? É kela. Uh, purtantu, un agradesimentu profundu. Tudu algen. Manhan menu, nu ta kontra manhan na runion di kamara. Ta ben? Nu ta kontra la. Pa bu fla Máxima alguma koisa. Sertu? Nu ta sta la. Mininu, nhos pode fika trankilu, pamodi N ka ta ba bebe agu la, pamodi, uhum, ok? Nen kumida la tanbe nu, nu ka ta kume, nu ka ta sabe, ta ben? Hum, nu ka sabe. Purtantu, nhos, nhos ka nhos meste fika preokupadu. N tene txeu pesoas ki sa ta fika preokupadu ku mi, mas nhos fika trankuilu, nhos pode fika trankuilu pamodi país é di nos tudu, minis. Nu ka pode xinti medu dentu di nos país. Nu ka pode, nu ka pode. Nhos sa ta intende? Ora ki nu ta fika preokupadu dentu di nos país signifika ki kuzas dja dja ka maria. É pa nu sai pa nu kore. Nton, nhos fika trankuilu, mi N ta faze, N ta ba, pulísia ta ba sta la, sima N fla nhos, pulísia ta ba sta la na pórta, pamodi prokuradoria dja dja dilibera, pulísia ta ba sta manhan na pórta di kámara ta faze-m siguransa, ta ben? Tudu ta sta trankilu. Tudu kes kumentáriu li. ki nhos a ta faze di pesoas negativu, infilismenti sin ki N sai nhos ka ta odja-l mas. Un abrasu, un abrasu di kurason, noiti filis, trankuilu pa nos tudu, nhos fika protejedu, ta bon? Nhos kuida di nhos saúdi, nu kuida di nos saúdi, ta bon? Nu sta djuntu, un un agradisimentu profundu, profundu pa tudu algen, profundu, profundu, ami Máxima, N ka ta, N ka ta, N ka ta pensaba ma povu di Kabu Verdi, di dentu i fora di país, staba tudu, tudu, N pode fla, 10 pur sentu é normal pamodi kes 10 pur sentu di pesoa ki sa ta dipende di menu, mas tudu restu, tudu restu sta ku mi. Obrigadu nhos tudu. Nu sta djuntu. Manhan nu ta ba kontra la na runion di kamara. Kualker amiasa ki e faze, nhos ta ben sabe tanbe, ta ben? N ta dexa nhos a par di tudu asuntu gosi, sertu? Se ba faze-m kualker amiasa la, nu ta ba kontra, sertu? Nhos fika dretu, minis, i noiti filis i trankuilu, pamodi mi tanbe N sta ben diskansa pa runion di manhan. Txau.